First ŋuɔ̱t ɛ kan wä kä news, aŋa ruac yɛ liɛp kɛ banɛ wee wä. Thilɛ music mɛ bia wä bia noise bia liŋ jɔwdɛ kɔ te ka te ŋar bia noise bia liŋ, but you focus in, you focus kä mi ladä. Min te thin yɛn ɛn. Taban ni nyin ŋuan la but kɛ dɛŋ ŋu la ruac imɔ kɛ ruac imɔ. Kä ŋu ci mɛ lɛl, ŋu ci mɛ lɛl. No, it's not right. Ci dee ruac dhɔr mɛnɛ, yɛ di ruac dhɔr mɛnɛ, yɛ ci dee te dhɔr mɛnɛ, yɛ ci dhɔr mɛnɛ dee lat, yɛ ci ŋa dee lat. Taban dääk mɔ jɛ ni ca ŋic kä kɔn kä ba la dääk nɛ kɔn ci nyɔŋ. Berɛ ji̱n dhol a kɔn ci nyɔŋ, lɛl mɛnɛ ji̱n dhol a kɔn ci nyɔŋ, lɛl ni mɛ kɔn ci nyɔŋ. Canɛ ku duth thin nɔnɔ. Ɛn wä kɔn a kɔn nuɔrä. Kuc thaŋ kɔn. Kilo kilo long time. Long time Santino, kilo kilo long time Garmar. Tɔŋ mal puɔ̱ny du gua̱a̱ ti thin. Canɛ jɛ kui̱c. Run waŋ ma diɛ thɔ fu diɛn. Run waŋ ma diɛ lɔŋ. Still ɛ thaap adäk wɛ kä thaap aŋuan. Min dee lar ɛ wodi, walɛ mɛ, ɛ yom talata, la ba Tuesday run, ba kulɛ Wednesday run. Min dee lar jɛn, walɛ yom arba kä thuk jalabna. Min dee lar jɛn. Ni nyin ŋuan dee ka bur walɛ ni ŋän dee ŋu ruac ɛ yɛn mɛ. Ci ra liak rɔ dee ŋän nuɔr ma diɛl. Thomas Cuɔl man mi di̱i̱t. Lakin la lir na thuɔ. Ŋän dee ruac rɛy lɔkä mi te lɔw kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ruac rɛy Pangak mi te ji̱ Pangak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ruac rɛy Bintiɛw mi te ji̱ Bintiɛw kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ruac rɛy Ji̱käny mi te Ji̱käny kɛ duɔ̱ɔ̱r. For some reason. Yes, tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ kɛ specific people. Tekɛ guamä ma yɛn. But in mi ruac jɛ mɛ thil guamä ma yɛn. Ɛŋu dee tha̱a̱ŋ nath bä dee ŋu la thi guamä ma yɛn ɔ. I̱ dee jiɔ ŋän wur Pangak, wula Pangak inan kä ci ŋän ɛ wur lɔkä, kä ci ŋän ɛ wur ga, kä ci ŋän ɛ wur ga jiɔ, kä ci ŋän ɛ wur ga ja, kä ci ŋän ɛ wur lɔ, kä ci ŋän ɛ wur lɔkä, yɛn ɛ ŋän wur Bintiɛw, no, ɛ wrong. Ŋän ɛ ŋän wur Nuɛrä. Ɛ di, ŋän ɛ ŋän ji̱ mɛm. Nyam na la nɛnɛ mi la nɛnɛ mi la sometime cakɔ liŋ kɔn nyam mi cɔal ɛ Nyaŋ Kual la bä, lap Nyaboth, ɛ lap Nyaboth te kä Seattle. Cɛ wä, jɛn ɛ nyimaar, ɛ Nyaŋ Kual. Cɛ ji̱ Nyaboth col. Ɛ nyimaar. Ŋän ɛ ŋän ji̱ mɛm. Takɔ ji̱ mɛm rɛy Gaajiök. Takɔ kɛ ji̱ mɛm rɛy Gaaja. Takɔ kɛ ji̱ mɛm rɛy Lɔkä. Takɔ kɛ ji̱ mɛm kä Bintiw. Takɔ ji̱ mɛm kä Pangak. Takɔ kɛ ji̱ mɛm gua̱th ni diaal. Rɛy Nuɔrä kɛɛliw. Ɛn kuɔr muɔ̱ɔ̱n. Dee ruac ɛn wɛr. Ɛ ŋän ji̱ mɛm. Mä ci bä war ɛ Gaajiök te ri pany. Ca ŋä dɛw ca pi, ca ŋä dɛw ca nɛnɛ ca, ɛn nɛnɛ dee ŋä, ɛ dee, ɛ mudɛ dee, mudɛ wä thiec. Dee ji̱ mɛm jɛ. Ca ŋä dee ca pi mot. Dee ji̱ mɛm dee wä jiɛ mut a kɛl, ca wä dee kuɛn. Dee ji̱ mɛm dee wä jiɛ rɛy Gaajiök. Dee but war ɛ Gaaja. Dee ji̱ mɛm dee wä jiɛ. Mä cɛ but war ɛ Lɔkä. Dee ji̱ mɛm dee kɛ wä jiɛ. Ɛn mi cɛ but war ɛ Bintiɛw dee ji̱ mɛm dee kɛ wä jiɛ. Ɛn gua̱a̱ mi cɛ but war thil ɛn wä dee nyuur ca dee rɛ go̱r kɔn ji̱ mɛm cakɔ kuɛn. Kɔn ji̱ mɛm cakɔ rɔ kuɛn. Ji̱ mɛm mi diɛl. Cɛ ji̱ mɛm, cɛ nyɛ ji̱ mɛm cɛ dee kuɛn. Ɛn ɛ guɛn dee wä nyuuthin. Thilɛ ram mi dee ŋä mɛr jiöt ɛn tɔaŋ ji̱n, ci ji̱n a dhol, ci ji̱n a dhol. Nathɛr nan, mi a wut go̱rɛ jɛ, ji̱ mɛm kɛ mi cia go̱r dee wi̱c julian thi̱n. Mi cia go̱r ɛn dhɔr i̱ cɔal rɛy Lɔkä, ji̱ mɛm dee mi cia go̱r dee wi̱c julian thi̱n. Cakɔ dee kuɛn ɔn kɛ. Ti Nyaŋ Kual mi dee kuɛn. I'm a very, very, very Nuɔr mɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱ Nuɔr dee nyuur thi̱n, thil ram dee ŋä jiö cu nyuur thi̱n. Kɔn kuɔr muɔ̱ɔ̱n. So, ɛn ji̱ mɛm mɛ kärɛ carɛ bä. Mɛ li̱i̱ bi ni wun ni gal den tɔŋ cɛ dee ruac kä ji̱ dhɔr mɛni. Ɛn 16 county nyi Nuɔr bä ruac thi̱n. Liɛm na kɔ bia ben, cia ru ya ben DNA ti 60 ti cia ben ti cia ru. Cɛ believe no bikɛ la 100. Ɛ jɛ ɛnɔ, ɛ jɛ ɛnɔ. Cuɔl gakä bä, yar ji̱ mɛm bä, ya. Kɔn ji̱ mɛm ni gua̱a̱r dee wä thi̱n thil ram dee ŋä jiö dee ŋä cu nyuur. Dee ŋä cual ŋä nhial kä duɔ̱ɔ̱n kuäär kuay, kuäär muɔ̱ɔ̱n. Cual ŋä nhial. Cä go̱o̱r kɛ wä dee rɔɔdɛ wä cak kɛ lip. Rɛy Ji̱käny kɛ rɛy Lɔkä. Ɛmɛnɛ wur in panan in cɔalɛ garɛ mɛ bä, Cɔrik. Ɛ Ɛ ji̱ mɛm. Mi ci bi go̱r kɔn ji̱ mɛm cakɔ luɔ̱ŋ. So cɛ dee lat ni kɛ ɛ thuk duël mi di̱i̱t rɛy nuɔrä kä kɛ nuɔrä ti nyin ŋuan. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Mi bɛ ŋä raar jɛnɛn ba raar. Kɛ ko̱r na ni nɛ te rɛy lɔkä. Ko̱r te rɛy lɔkä. Ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ ba ga̱a̱c ni ti nyin ŋuan. Ko̱r te rɛy lɔkä. Ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Kä ko̱r dee tekɛ pan gak bä ko̱r a ko̱r tekɛ wuni mi ko̱r an kɛ ja̱ŋ. A jɛ nan dee lar jɛ nɔnɔ. A ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Go̱rɛ tension ma gɔaa. Ca na bo kuanɛ wä kä news ko ca ru ya ben ti ca na bo kä Piɛr. Kä ca na bo kä Wuror, kä ca na bo thaŋ wa lɔ kä tiɔkiɛn tekɛ tension. Ko̱r ɛn i̱ cɛ ri rial ilɛ kɛ nɛn jɛ ca wä ko̱r. A ko̱r a i̱ wä kɛ rɔɔdiɛn ko̱r cɛ ko̱r ji̱ kit guaŋ. Ko̱r a ko̱r kumɛ. Kɛnɛ nuɔra. Bɛ explain ji̱ ram nan cɛ wä lɔcdu ku than a cɛ wä lɔcdiɛn wa kɛ confusion iti wa confusion iti ɔkiɛn. Cɛ wä lɔcdiɛn. Ko̱r ma ko̱r kit guaŋ. Kɛnɛ a i̱ wä. An kit guaŋ gaar cɛ bä te tayara nu. Kit guaŋ tɛkɛ tayara. Ti dee na bokɛ kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ kit guaŋ, ɛn ji̱ kit guaŋ tekɛ tayara dee na bokɛ kɛ. Kuan a buri cɛ kula ji̱ kit guaŋ ti kɔn dee wädɛ ti kɔn dee yiëë kärɔ kɛnɛ ji̱ a i̱ wä. Ɛn ji̱ kit guaŋ cikɛ bä te tayara a bä noni kä kɛn. Ti dee na bokɛ kä Piɛr kɛ tayara dee na bä survey kɛn kɛ nhial. Tayara dee ben dee na survey kɛn kɛ nhial ɔ kɛ tayara dee noni kä ji̱ kit guaŋ. Ji̱ ram mɛr kɛ ji̱ nyiey ni ji̱ kit guaŋ. Thilɛ ji̱ kit guaŋ ti nyiey ni kɛn ɛ kumɛ ni nyiey kɛ kɔn. Ɛ kumɛ ni nyiey kɛ lɔwä. Mi ci wä rɛy lɔkä wala mi ci lɔw bo̱o̱r ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ jaanä kɛ jaam. Ɛ kumɛ jaanä ni bo̱o̱r na. Mɔ kɛ tham, thank you Nyaruac. Thank you mal ma jɔ Nyaruac. Nya jɔ mal ma di. Nya tɔy mal ma di.